Hey, Shanan, feliz anochi. Bonochi, bonochi na tur esnan ku ta sigui nos eh, tur dia riba página entrevista ku. Bonochi na fiel fanátikonan di Berta. Anto bo sa ki mi a lubida di bisa ku Berta tin un un friend page tambe, no? Berta tin un friend page. Men e no tin yun yun amistad ainda riba e friend page. Dado kaso abo ke bo bira amigo ku Berta riba e e e friend e Facebook friend. Um, si bo ta interesá bo manda bo verzoek p'e. Ke bo no tin solamente like su página, bo por kombersá, dialogá kuné tambe. Uh, ora ku ora ku e no ta on air. Esei ta abo ku Bertha su asuntunan privá. Um, laga mi wak si Bertha ta ei kaba kinanan. Un dia dusha, un dia hopi awa serio serka mi aki banda. Bertha, felis nochi pa bo of ta tardi, mi sa unda bo ta awor aki, kòp bai ku bo? Felis merdia, felis anochi, felis atardi, felis meinta, tur kaminda. Bon siman, nos te. Bueno, bon siman pa bo tambe, hombre. Kon ta ku bo yabi tio Ali? Tio Ali, nos mester dje, nos mester, mester, mester dje. Bon poñe, nos mester dje paso. Ah, tin par di kos ku mi ta komprondé, no. Nos Sí, mester. no? Sí, sí, sí. Ora bon, nos ta experto den tu cosa. Nos mester nos hende nan dame pa duna un man. Sí, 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 es importante. Sí, es importante. Pero no ta no ta ta abrí, no? Ja, e mester abrí. Tin cierto pregunta nou, ah, esnan ke ke contesta, ta contesta, esnan ke no ke contesta. No, no, mi ke men ku abrí, abrí pa rekonosé ku e ambu ta bon den su stof. Bon belang, ambu ta lesa documento, e ta na bon samenvating tremendo, ruman. Sí. Sí, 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 sí. Mi wak, mi wak si mi ta dal den Tio Ali online toevallig ambu. Berta, kòp bai ke dia djawe? Um, ta tin algo partikular? Bandi Ay, bone. E kos ka dominá mas tantu ta e tabata e rueda di prensa. Mhm. Ah, nan, ah, ja, mi sa, mi, mi, mi ta como de, pero bo, bo ta wak, Cuando bisa bo volge rueda di prensa e nan ta mene cu nan ta kere e gobernante nan mas. Bo volge com comment nan ke con nan. Y tin par di pregunta nan tambe bon ka wordo haci awe si mi ta haña cu e periodista nan tabata al caso. Um, mester duna reconocimento si nan tabata hopi al caso par di co pero ya ami ta ami hay ni un contesta satisfactorio anto ahí bisa asina. Sí, sí. Bueno. Ok, ok, ok. Ami, ami, bo sa, man bai pasa riba e documentonan rápido, ne me chance di sinta ainda riba nan. Sí, mi tampoco, mi tampoco. Pasobra ta tuma tempo pa bo comprende tambe, pa bo core bin papia co pa loco, bo comprende? Juist, juist. Pero el a, el a hala mi atencion, na mi pone den pantaya aki na mesora. El a hala mi atencion aki na nan, um, ora nos ta papia, por ehempel, di, bo ta corda nos a menciona asunto di sindicato, ambtenaarnan, etcetera. Anto el a hala mi atencion esaki. Nee, nan, oké, aki nan. Den e dokumentashon na B kosten effectiviteit publieke sector, si mi ta lesa komprendé bon, aki bou nan mi ta lesa de hervorming en maatregelen met betrekking tot kosten en effectiviteit van publieke sector hebben tot doel 1 doelmatigheid van de publieke sector. Si, bo komprendé? En door een verlaging van de publieke wagenbil. Ke men di min sa no, in de lijn met het Caribisch gemiddelde van 10% van het BBP. Dus mi sa ku ami ta lesa robes, anto mas ariba, de kosten van de publieke sector van Curaçao zijn hoog, ook in het Caribisch perspectief. Dit wordt in belangrijke mate door de hoge loonkosten. Te kos mi ta mas splika bo, toch? Te kos mi splika bo ku wak. E problema, e problema, ami no ta komprende, wak, nan awor e ma tende, laga nos ban, nos diske por rato, eh. Riba, nan ta bisa ta protokòl. Roman, mi ta bisa bo, no, mi ta garantisa bo, algu manera dje magnitud aki na Hulanda, Gobierno di Hulanda no por firma sin bin parlamento, ruman. Si no. No ta isisti. Wak, ora anto ami ta e pregunta ei tabata falta we pa Punta Knops. Ku Mark Rutte por firma algo dje magnitud aki comprometiendo un pais tantu aña ku tantu kos asina aki sin bin parlamento, sin bin Tweede Kamer. No ta, nos ta deba, nos tin ku debati riba e koki. Sí, no. Bo ta komprendé ki mi ku bo anto nun hende no sa kiko hende na ki afirma, kiko bo komprometé bo mes kuné. Bo ta komprendé ke esei ta ami su problema, wak. Ku bo tin ku firma natuurlijk. Tur kos ta lèk tòg, lèk e kos no, òf sali pa bo pueblo, wak. Legu mai prosedura, prosedura no brother, nan ta usa, nos ta usa prosedura ora ta kumbiní nos. Bo komprendé ki mi ke men ku bo ke men di un bia mas atrobe e dokumento mester tabata na parlamento rato kaba pa parlamento debatí i tuma posishon. Bo sa ku bo tin e djesun hendenan tòg ku ta bai pro tòg? Trese e parlamento tòg anto pueblo tambe ta sa na kiko kiko bo ta buska moda di mara nan na dje. Juist. Bo ta komprendé ki mi Juist. Ami ta komprendé, pero e kiko ku bo ta bisa ei ku imposibel na Hulanda algo asina ki bai. No ta pasa. E no ta pasa nunka bo bida. E ta ni durf, e no, Mark Rutte no ta ni durf este kos ei. Awor ta kiko ta duna nos si e kos ento? Ah, bon, ma tende ministernan ta defende kos malo trobe bisa bo si ta protocol. Anto nos tin ku kambia protocol hopi lié ora no. Ja, tin kos ku ta klop e ora. Bo ta komprende ki mi ke men ku un koma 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 tuma nota dje Yves Cooper hasi un pregunta kayente. Ban todo ta mira ku tabala ante soño. Wak mi wak si mi tin e pregunta pa bo kinan, wak wak. Mi ta bai, mi ta bai hasi mi best pa nos pon e pregunta di Yves Cooper. Pero ta realista, eh, paso kòrda bon kon no, nan, kon, kon, kon mandatarionan a kon sali kondená e kos, eh. Yama nan tur tipo, ah, mi sa, mo, anto ta kiko por a kambia? Te kinan mi wak si bosan por tendele. Verslaggever, meneer Knops. Minister Martines zei op een gegeven moment dat het koloniaal was en onacceptabel. Minister van Justitie Quincy Girigorie noemde het misbruik van macht. Wat hebt u veranderd aan die che dat nu iedereen wel blij is? Nou kijk, we zitten in een crisissituatie en dat was ook de reden dat dat oorspronkelijke voorstel van 10 juli best wel snel ook, zeg maar, er was een korte tijd voor de landen om daarna te kijken. Dus die eerste reactie, die begrijp ik ook en daar hebben we ook in de Rijksministerraad van 10 juli over gesproken. Daar ging overigens wel een hele voorbereiding aan vooraf, waarin op hoofdlijn natuurlijk de richting werd aangegeven. We worden allemaal met deze crisis geconfronteerd en dan moet je onorthodoxe maatregelen nemen. De vraag zojuist al over de impact op de economie is enorm, maar ook op de volksgezondheid. En we zaten toen in een tijd dat het nog niet zeker was dat iedereen die IC-capaciteit nodig had hem ook zou krijgen. Daar kwamen we vandaan. Dat hebben we gelukkig ook, ik mag daar ook hier een compliment voor uitspreken aan de mensen die hier verantwoordelijk zijn voor de bestrijding van de pandemie, dat dat in Curaçao heel goed nu onder controle is. Maar je weet nooit hoe je dat virus, of je dat altijd kunt beheersen. Wij zijn daarna in gesprek gegaan met elkaar en we hebben natuurlijk die gevoeligheden die er zaten, die heb ik natuurlijk ook beluisterd, die hebben we ook besproken. Die hebben ook geleid tot aanpassing van teksten. En ik snap heel goed de emotie, want probeer je je voor te stellen, in Curaçao, afgelopen maanden, wat er allemaal gebeurd is. Een economie die al kwetsbaar was en die als gevolg van de pandemie alleen nog maar meer onder druk kwam te staan. Maar we zijn altijd op een goede manier in gesprek gebleven. En dat heb ik zojuist ook aangegeven. En dat heeft uiteindelijk ook geleid tot het akkoord wat we zojuist getekend hebben. Waarin, en ik heb dat uitgesproken, maar ik voel dat ook. En ik voel dat ook van de zijde van de regering van Curaçao. Vertrouwen is dat we dit pad, wat helemaal geen gemakkelijk pad zal zijn. Want tekenen is heel eenvoudig en afspraken maken, maar het allemaal uitvoeren van beide kanten. Dat vind Abo tende kontesta Berta? Neme di puntrabo, abo aba yung conteste na nang hopi Ami no a diplomatico. kontesta. Hopi Ami no a kontesta. diplomatico. Sí. Hopi Sí. diplomatico. Bako mo Laga mi wak si mi ta haña Yves. Hopi diplomatico ruman, hopi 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 diplomatico. Ke meni anto te kosnan aki, te kosnan aki ta ami su problema. Bo komende pasobra ta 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 uitlatingan hopi skerpi ta tin, ta tin parlamentario mi sa ku bo ta kòrda ku señor Seferina a yama nan porko, ta porko a trae documento aki. Bo ta kòrda? Sí, sí. Yama nan porko, ke meni wak ta kiko a kambia ku awe nos ta di hubilo. Ami Si ta bo ta yama. kòrda, si bo ta kòrda e reunion ku el a yama nan porko laga mi sa pasobra mi ta busk'é bèk pa nos pon e pida ei. Bo laga no wak. An, ma, mi ta kere bo, bo ta duda ainda di mi memoria, mi ta kere bo ta duda ainda, si. Bo ta Ay, yama, Dios mío. laga saka documento ki ta pari porko tra nan. Sí, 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 Como sí, ne sí. ke mendi wata hopi ta mi ke mendi wak aki nana mi ta mi ta gaña bo aki nana mi ta sinti falta di señora Römer. Ma como ne pasobra mene awor aki eigenlijk ami ta ami ta dage uit tambe ke mendi nos un sistema positivo awor aki pa ku e ta di akuerdo ku loke nan firma pasobra e sa ya nos no sa kiko nan a firma pero nan si e si sa. Bo ta kere e si sa? Kon bo laga e sa no? E sa, of kiko e kiko e ta pensa por a kambia. Ami ami ke tene na opinion pasobra bo por bisa kiko ku bo ke, bo tin ku e señora ta versa riba su tereno si eh. Si. Hombre, bo por ta di akuerdo kuné si of no, bo e e ta un versa riba su tereno si. Pero nos mira, hasta e momento ku nos no ta rekonosiendo e señora paso. No, no, Ya. ami si no, ami si mi mi wak ami ta helikopter view mi ta observa tur kos kuné. Nos ta trae ku fanatismo aki nan no, komprende? Ta nos profesionalnan, e señora ta bon den su kos berdad. Sí. Bo a tende, bo a tende pregunta di Joanne? No, el a sinti mi orguyoso komo yu Kòrsou. Dushi, bo sa. Ja. Ta sinti kon bo laga no. Pero Laga trobe nos ta wak. bon e kontesta. Nan ta Laga laga nos ni wak. chèns di formula. Nan nan ta laga chèns di formula ni formula su pregunta. Laga nos ban wak si nos por haña e pregunta di Joanne si e ta gina aki. Señor Sulvaran, Broere, Rafaela, Hart y Nobrega. Nos tin te diesunor. Mi ta aprecia si nos por tene conciso. Mi ta sigui cu señora Da Costa Gomez. Hi, bon dia. Ik heb een vraag eigenlijk voor de staatssecretaris. We hebben hier gehoord dat er aanpassingen zijn gemaakt, textueel. Ik begrijp dat de documenten nu nog niet openbaar zijn. Maar gezien de polarisatie ook in de gemeenschap, vooral als het gaat om de knelpunt van autonomie, zou ik hopen dat u in uw antwoord toch de moverende redenen van Nederland zou kunnen aangeven op mijn volgende vraag. Een van de belangrijkste punten in de Rijkswet waar de autonomie eigenlijk wordt aangetast is artikel 33. Dat gaat over het verscherpt financieel toezicht. Als je de memorie van toelichting erop naslaat, heeft Nederland ervoor gekozen om juist geen limitatieve opsomming te maken van wanneer dit van toepassing zou zijn. Voor de mensen thuis, dit betekent dat uiteindelijk het CFT een goedkeurende bevoegdheid krijgt. Uitgaven van de overheid, mocht de entiteit van mening zijn dat we ons niet houden aan genoeg vorderingen, dus ingrijpend lijkt me. Er is gekozen om geen limitatieve opsomming te maken van de gevallen waarin dit van toepasselijk zou kunnen zijn, maar juist voorbeelden van dingen waar we ons al jaren niet aan houden. Zoals een, hoe noem je dat? Een goedkeurende controleverklaring bij jaarrekening. Uitgaves die nog niet begroot zijn. Nou, volgens mij in de redelijkheid lijkt het dat dat ook niet gaat lukken zonder dat die hervormingen al zijn ingevoerd. Dus Mevrouw zijn Da dit, Costa ja, Gomez? dus zijn dit, nee, ik moet het inleiden, want anders snap je de context niet. Dus de Wat? vraag Ja. is, zijn er veranderingen aangebracht in dit artikel en wat dit betreft textueel in de aanpassing van wat nu op tafel ligt voor de Rijkswet? En zo niet, wat zijn de moverende redenen van Nederland om dit niet te doen in deze fase? Kijk, ik ga hier niet de onderhandelingen die wij de afgelopen tijd gevoerd hebben, zeg maar één voor één artikelsgewijs toelichten. Want ik zeg de heer Martina na, de procedure die hiervoor geldt is heel simpel. Het is een overeenkomst tussen in dit geval de regering van Curaçao en de regering van Nederland. Dat stuk zal naar de Raad van State van het Koninkrijk worden gestuurd met een aantal prealabele vragen. Daar komt een commentaar op terug. Dan gaan we weer om tafel zitten en dat sturen we vervolgens naar de Staten van Curaçao en de Tweede Kamer. Dan zal ook duidelijk zijn, want u citeert nu uit artikelen van het concept van 10 juli, wat er veranderd is. Dat was ook het antwoord op de vraag wat ik eerder gaf. En dan zal ook duidelijk zijn hoe dat artikel 33, waar u over spreekt, hoe dat al dan niet is aangepast. In algemene zin kan ik zeggen dat de entiteit en de consensus Rijkswet natuurlijk niet in één keer, doordat het kracht van wet krijgt, alle problemen oplost. Als je het hebt over de financiële hervormingen, en daar hebben we natuurlijk al eerder over gesproken, ligt er een behoorlijke uitdaging om zaken beter te doen. De Rijkswet Financieel Toezicht, waar we natuurlijk ook al langer mee te maken hebben, heeft niet op alle punten ervoor kunnen zorgen dat dat op dit moment al gaat zoals we willen dat het gaat. Daar zal die entiteit een rol in kunnen spelen. Daar zal ook het goede contact tussen de regeringen van belang zijn. En ook de transparantie als het eenmaal Wak, ma manera, e nan bo ta mira un periodista, eh, e nan periodista di taya pa aña, so el hasi so su werk. Correcto. El hasi so su werk. Bo como den kimi kemen ku wak, ku nos tin cinco periodista de taya ki den sala no wak, gobernacion tin un problema, ruman. Bon, eigenlijk nos tin nan, pasobra si bo kue, bo kue Lilo, bo kue Yves, bo kue Joven, bo kue No, Lilo Jolimon. ta otro caso, wa, Li, wa, na bon papiamento Lilo a manda a min presa un dede no, no seco, ke men di sin vaseline, sin nada, eh. Ta, de pregunta, ke men dale kuné gewoon, ke men di, wa, sin ta tin kuné, sin nada, ke men la mand'é kuné gewoon. Wa, bo tin un co, comprende ki Lilo a puntr'é si. Cortico, eh. Esaki, e pregunta aki, e pregunta aki, wak. E wak aki nan. Señor Rosnat, mi ta kere repetí, bosnan ta menshoná un era nobo, pero un bia mas mi ta por dirigí mi mes pregunta, bosnan no tin niun kontenido na presentá na e pueblo, bosnan Bosnan splika spesífikamente kiko òf ki direkshon bosnan ta bai, ni na sifras, ni na strategia. Loke ku mi pisa. Bo ta kere pueblo di Kòrsou tin ku sigui bo bo kampaña polítiko ku ta un era nobo nos ta bai drenta? En primer lugar, mi no ta hibando un kampaña polítiko, lokual mi ta hasi awor desde Kensuna di kombersashon. Lilo a bin hopi streta den. Si, pasobra wak, wak ta un kaminda bo ta kansa. Bo komo bo ta kansa di di hende manipulá i papia kon papia kosnan ya mi sa vervelend. Lagami lagami duna kredito mesora na na Korant Vigilante ku Lilo ta manehá na TV Diestres kaminda Joven ta laborá. Bulaga. Anto tambe Yves ku sin mas a sòru di ya set de toon awe manera nos ta bisa na hulandes. Si un hende tin un kuminsá un kaminda ku preguntanan skerpi, bo komende mester puntra e bèrdat gewoon. Pasobra wak, ta manera mi a bisa bo bia pasá tambe, mi a bisa bo te kos e li loke mi wak. Bo sa bo sa no no tin un pronóstiko di nada unda nos ta bai, unda nos ta aki na aki kuater aña, aki tres aña. Ta asina asina ta bin firma komprometé pais ku tur hende ku tur kos. Si no hende sa anto despues nos ta wak kende pasa. A ni rèspèt pa parlamento no tin, anto mi bisa bo ta prosedura. Wak nos no mes no ta duna nos mes rèspèt. Komo ke pende respetabel ora ei? Niun kontesta ku Knops a duna no, tur ta kontestanan hopi diplomátiko eh. Anto nan bisa bo. Un saludo pa Tio Ali. Ora nan bay Staten, mi ke mira djis un parlamentario nan su cara. No, no, nan ta vota pro, gewoon bisa bo esaki ta e mihó kos. Wak, esei ta natural, no? Esaki ta natural. Pa komo de, ta nos mesmo kansion di semper. An ami ta haña Staten ta un payasada. Wak, bo tin un kambia henter e sistema di Staten, kambia henter e reglamento van orde pa aña. Pasobra mester tin debate. Parlamentarionan mester debatí. Anto ora bo ta sa nivel. Ku hende hasi pregunta, papia kon nan sintinu ku kon aki. Ami ta tende con e mes. No. No. Con e mes tin debate, no bo mes riba nivel. Anto nan bo ta sa ta ken a lesa documento, ken ken no a lesa documento. Pasobra nos ta man riba e issue ora, no nos ta hasi pregunta riba e issue. Pasobra mi ta mi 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 tin ka mi manda en Andela bisa bo si ta masha tiki dje parlamentario nei ta lesa documento nei of ta ni comprende nan. Ami men ta comprende tu cos. Sea, abo ku tur experiencia ku bo tin. Bo ta comprende ki mi ke men ku bo, pasobra bo tin ku admiti ku ta tu cos bo ta comprende no. Bo ta pone mi kòrda dia ku Yves a splika ku Jardin ta bira di prensa, anto permití mi e palabra aki, loli e tur hende. Sí, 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 papia hopi sin bisa nada no. E ta papia un idioma ku yu hende den sala no ta komprendé. Un idioma di sifra ku si bo no ta studiá den materia bo a kohe awa. Anto mes kos ta pasa den Staten tambe. Nan no ta komprendé kos, hopi no ta komprendendo kos, anto ya, papia ku e kèns bay gol. Bin grita pro, akusá esun otro di kiko. Ta p'esei mi ta bolbe bisa bo atrobe, ta p'esei ami si ami ku mi ta den oposishon mi no ta ni bai parlamento ruman. Tipiko nan asina, mi ta bai reunion. Pasobra no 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 tin nada wak bo sa kaba ku ora e koki bin parlamento e ta pasa. Pasobra nan no a duna parlamento ni e respet di wak bo tin ku bin parlamento prome wak na wak bo tin ta ku ami ta ta ku esconde bo tin. Alsjeblieft. Wak tin un feit no tin un feit no anto anto e no por bisa kinan ki awor aki pero ta un feit tin ku e parlamento aki no tin respet di e e um, cosa aqui, di e governo. No, of e governo, tin un, tin un feit governo que no tin respet di parlamento. Anto wak e cosa aqui foi tempo di Guangdong Zhenrong Berta. Berta foi de tempo ei, no, di un documento parlamento não lesa, a bisa na mesla bisa não ta pro, não ta pro. Mes cosa pasa último aqui com clash. Mi ta mi ta bisa un koho aki, mi ta bisa un koho aki, hende kere mi ta favorece hende. Ta aki nanan bo ta mira e diferencia entre Pik Pisas ku Gerrit Schotte. Paso Gerrit Schotte su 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 mailbox tabata yen bindi ku letra di tur documento rato kaba ruman. Mi ta gaña, wak ta de laatste un kos ku nan ta tin skonde pega aki e ta tin. Bo ke men Gerrit Schotte brother di Steven Walroud. Bo ta comprende ki mi ke men ke wak bo mester di e hende nei kon ku bai bin pa bo tin control. Anto bo ta mira masha tempu MFK su inbox, wak MFK tabata famoso no. Wak, Gerrit Schotte tabata hasi no, ami ta kòrda Gerrit Schotte hasi presidente di parlamento no, ex presidente di parlamento nervioso bula lanta, e señora a pauseer pa un treko di gobièrnu di basha bou. Sa ku bo ta kòrda e koi ruman? Ora e gai ki lanta ke bisa algu, tur hende ta spanta, pasobra semper e wak, e ta dokumentá i su semper su inbox tabata yen di dokumento. Sí, Como de correcto. awor aki masha tempo un tin lekmento ma un tin nada, hende sa nan ta firma ta firma pa loko, un tin debate, un tin nada. Ke men di awor ami ta bisa ambtenarnan tambe ta e ta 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 nan nan ta bay paka ne. Sí, sí. Bosan ta ketu ketu morto na soño. Correcto. Bosan Anto ya. Aki, aki dos, tres siman ke ku bira públiko, bo ta haña um, señor Adri Willems ta yama, sí, um, nos, a, um, no, nos a tuma posishon, sí, no, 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 um, no, sí, nos tin ku bai CGOA, nos tin ku bai kiko. Ki dia? Semper nan a bende e ambtenarnan barata barata. Korekto. Ta p'esei mi ta kere den sindikato na Kòrsou. Sí, So no bo bisa bisa diferente. mi ku bo no ta tuma ku bo no ta tuma nota di di loke ta pasando. Mi ta bolbe bisa bo reforma no ta kòrtamentu, reforma ta kambio. Mi ta buskando un kos aki Berta wara mi. Kiko bo ta buskando? Bisa mi, mi ta Mi bisa. wak si bo ta tende. Mi wak si bo ta tende. Mi bin keda en pantaya. Esaki ta para ta programa bibo, eh? Improvisá. Bo entendé, no? No, mi entendé, no. No, no, no. Mi por inke den, den aire esaki, no. Mi por inke den aire. Ta, e señora Seferina su, su video mai aki den mi inbox. Mi inke den aire, mi ta bai saca for e hende que mandé pa mi. No, pero no, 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 dis, no, no, pero no ta e señor, eh, mi ta bisa. Sí, no, e mensaje, eh, e mensaje. Sí, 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 con el a trece dilanti. Y por ta, tira son, eh. E tira son, e tira son, el a sinti asina, e tin mag di wanta un representante di pueblo ta, e tin mag di expresa su mes. Awo ami ta bisa, Kiko a cambia e ora ei ku awe nos tur ta di hubilo dje contento ki ku un show ku masha kos. Kiko cambia? Sí, Kiko te kosnan cambia. a cambia? Ami, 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 ami tin informashon verídiko, no? Pero ya, mi por papia, pero verídiko ku net net dado un cambia. O ya, ma mira un C delante e ojo. El a bira uh, Curaçao uh, uh, que men Qua C. contenido Oh, y lo sí. que nan qua contenido y lo que nan tabata pretende pa cambia, nada no a cambia, ruman. El a Net bira net. Caribisch organen hervorming en ontwikkeling. Awo e Caribisch ei ta zona interesante. Paso e sobra islanan, konta ku nan. Ah, mi sa. Ah, wak, e, e koki ta meskos ku um, e homber ta bati e muhé, e ta dale wanta ke man rechts, pero no, bida drecha paso e ta dale ke man rechts, ma waki ta ku e man links e ta dale. Bo ta como ni mi ku ke me cambia mi nomber de mesun kos. Manda ku tio Ali, manda tio Ali ke por a ke por a eh, le pasa arriba arriba arriba. Tio Ali lo ta hari den mi inbox aki. Pa manda un link pe. Di su pida ma nos tende so, ke mene mester bai am deep de ko pasobra nos sa ke tin su programa tambe le nan nan ta den kuen di primisia ku kiko aki bo tende prome ku kone pero nos gewoon nos ke sa bo komo Ta bo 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 entonacion di speaker koe ta preto ha. No pero ta berdad ta berdad ta berdad ta berdad. Ja, bo introducción di speaker koe ta preto. Tio Ali mes ta di ariba aki. Sí, sí. Aki bo tende promé, Kiko, nos kopia aki. Ai no, kone ya. Ya saba ta ta set de toon pa noticia den siman kon aki. Masha dia ku social media no ruman, masha dia ku social media no ta hopi lia bo ta bira yesterday news. Ja no. Sí, como laga ta un rato y ora, e sensacion ta un rato y ora, twee seconden trena pasa over dje, despues trena lubida. Bo sa, bo sa, ami, ami sa e koe primisia ei ke ta, e ta, e ta, e ta un, un sentimentu dushi. Ami a traha notisia polisial hopi tempu, naturalmente e kaminda ku mi a traha notisia polisial mas dushi tabata na Radio Hoyer, masha dushi mes bo ta traha na e radio ei. Pero en bèrdat, awendia ku social media hopi kos a kambia, pero mester rekonosé ku en bèrdat nan tin un, nan tin un sintonia total djasabra, anto nan tin hopi primisia djasabra. Tio Ale tin hopi primisia, Nan mi bisa tambe no, awe e prome hende ku ta tin e e e oho aki den su man tabata tio Ali. Mi prome ku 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 Bert ta mand'é pa mi, a tio Ali a yama mi kaba bisa mi tal kos tal kos. Sí, pero a pesei ta pesei mi ke pun dis pun tres so. Ke mene enti mester kontestá mi enti mester kontestá laga nos bisa deep ni nada. Mi mutr'é gewoon kiko el a nota ku a kambia. Esei so nos ke sa kla kaba. So Bret i maki ward'é pa su programa. Bo como ne dis duna nos e pide ki so so ami serio mi ta interesa pa sa ke kamba so ku ta kamba na positivo lo mi bisa tambe eh. Ami pasa un ratu lier nte nos ta wara wak ki tio Ali ta hasi. Lo ta hasi den mi inbox aki. Pasa un ratu lier. Ke ta hasi? Ta skonde oh. Ta skonde. Di un inka bo ku Etienne dje dianan aki huntu. Ami ta keda bisa ku ora ku hende hasi E hendenan aki kaba di desgrasiá nos pais ku nan desishonnan robes, nan lo por sigui biba gewoon meimei di nos komo hende ta puntra ki nan. Tòg no, mi ta bole bisa bo atrobe, wak, wak, ban papia serio si, ban papia kon nan mester ta. E kosnan mester wòrdu hasi. Bo ta komprende pero ser transparente. Paso kiko bo ki kiko e ambtenaar por hasi ora bo bis'é wak esaki nos tin aki na am ta esaki ta e opshon ku nos tin aki na nos mester kòrta ateki kiko bo ke pa mi hasi? Bo ta komprende ki mi ta men ku bo bo ta pone tras di lomba mesora no anto nan ta kompra bo ta zundra sulfurá wantu rato pero e pueblo ta karg'é ku bo pasi kiko un sekresia pa despues kos nan mester lèk instigamentu ku kos despues pakiko? I wak Nettie tin un komentario masha importante ke nan Knops a bai Tweede Kamer promé ke el a saka e kos aki. Bo bon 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 da fantasia bo ke mi ta papia enton ruman. Ke men dikon e protokòl semper ta na nos nadeel. E hende no ta mas wak nos nos ta nos ta propaganda ku nos ta partner igual den reino. Nos ta supose di tambe ta bisa sema nos supose di ta. Anto einan nos ta bin kai riba ku mi ta kòrda bo kada be ku nos ta un kolonia. Ja. Ja. Bo komprende ta tipi kosnan ki ta mi paso no e e makamba e hulandes no e gobernante hulandes no por pei e no ta ni wak di su mes e tinka den su kabes mi pe komprometé e pais sin bai am Tweede Kamer. Imposié! Anto un koche magnitut aki. Nisa Koko ta bisa nan ku si Schotte tabata tei hamas i nunka Hulanda por a haña su zin. No, no ta berdad tampoko. Mi ta eens, mi ta eens tampoko. Wak, ma bo lo bisa atrobe, no sigui un kaminda, bo no tin e sèn, bo no tin nada. Ke mende bo, bo, e kosnan kuminsá wòrdu asi, wak. Mi no ke keda papia di Schotte, pa un hende kere nada, wak. Pero Schotte papia di reforma no dies aña pasá ruman. Awe tur hende ta reforma, reforma, reforma. Tur hende a rie. Ami mes a bati Schotte ora el a bin ku reforma. Tur hende a rie. Wak, te siempre ta bisa bo, tur hende a rie, tur hende a kritik'é reforma. El a bisa, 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 mester reformá, tur kos mester wòrdu reformá. Kuantu aña, kuantu aña abo ta konta, kuantu aña abo ta konta ku Gerrit a bisa kos ei? Mas ku dies aña pasá segun mi amo. Promé ku dies gera pa promé ku die pais nase ma tende gera Scott ta bisa kuenti reforma ruman. Ami mes ta unu ku a bisa absolutamente ku no. Mi ta kòrda Yves ta tin e pregunta ta si reforma pero ku ken? Ama, ami mes a bai kontra kada su reforma, pero al final mi tin ku duna kada ku amo ta rason. Ami ke keda papia di dje, pero no kere bo ta simpatisa nada, paso e kon Sí, sí. paso e, e ta fo kaba. Bo komende bo ta duna ehempelnan, pero bo mester duna ehempelnan tangibel. Bo komende ke men di um, bo wati e kosnan mester pasa. Nos no ta kapas pa hasi nan nos mes. Paso nos tin miedo di mishi kinan, nos tin miedo di mishi ku voto, nos tin miedo di mishi um, establishment. Nos tin... Bon, e, e, ta besei ma bisa bo no. Ami, ami sinta goberná, mi ta bole bisa bo trobe, mi ta ninga. Mi ta ninga gana simpatia di pueblo gewoon laga Hulanda drenta. Algemene maatregelen van Rijksbestuur, den dos, tres aña. E tin ku sali, bo mesa, ata mi ta bende kaba, no, ate ma kama nan. Ba mira, ami por hasi nada. Sí, sí, ma komende bo Berta. Na trae trabou pa mi, ori. Paso e trabou mester wordo así, sí. A mi pasa bon otro comentario aquí nanan. Um, uh, Who's Berta? eh, uh, Wilson Manuela, boa se pergunta e significa que bo no ta sigui nos tur dia. Si bo ke sa ken ta Berta. Berta ta mi bisiña. Ma kabi pone un artíkulo riba mi mail, riba mi Facebook awoi. Ken ta Berta. Sindikato tur ta kumprá. Esaki Isa Isa ta bisa. Um, o ya, abo a bisa ku bon sa ku ni sindikato mas na Kòrsou. Abo a bisa den simai ta Abo ta abo, abo ta sinti ku tin sindikato? Sindikato mester ta, wa sindikalismo ta proaktivo, brother. Bo ningun laga kos pasa anto pa bo sali, to. Wa tambe ku bo laga e trein kabi dal bo, anto bo ta para den kaminda ora e trein kabi dal bo, e ora bo ke bai reklamá e shofer. Bo mira mi? No, no mi ta hala promé ke dal mi, to. Como ta siye, como ta siye? Ay, no. Bo di poca ehempel po pa dota ku e wasado beta. Ta pensei bo ta ku ehempel langi wanneer mucha jong nan gende nan kesa ta mucha jong bo ta. Mucha jong mi ta. Mucha jong bo ta. Mucha jong galinha stem bas jong. E reality dentro, bo tende? Te, candela. Reality dentro, reality dentro. Reality dentro un bay. Um, na mi sigui wak. Um, isa Anto, isa anto wak, ami, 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 mi, mi no sa tur kos. Anto ami ta leergierig. Ke meni, mi tende bo, mi por drenta ku un, un pensamiento, mi por sali ku otro. Ke men bo por konvensé mi tambe, eh. Bo ta Sí. argumentá, mi, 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 mi ta kla, mi, mi ta konsiente ku mi no sa tur kos. Mhm, mhm. Ma como Dios, ma punta dos hende porque dice, nan ke bai entrevista ku bo, nan di ku mi no, so nan no sa ken ta Berta, dus nan no ke bai entrevista ku bo, so nan ke sa primer ta ken hende ta. Nan pleno derecho, nan pleno derecho, sí. Um, bon wak esaki, reforma of no, ayuda di Hulanda mester tuma medida. Tur hende sa, uh, hende ta hasi kos ku ora hende sin firma oho no ta tuma medida. Mi no a komprendé bon bon isa isa. Na mi wak nèt ta bisa kina nan kòrda ámtenarnan ora boso ku e bulchi bin Hulanda bon ta haña trabou di ámtenar mas. Dikon? Paso abo ta e outdated. Ok. Akinan ámtenarnan ta updated i ademas akinan si ta trabou tin. Keda ketu numa. Awe, awe ta bon ku neti no ta den aire. Awe ta masha bon mes. Bo por na filme ko sigui. Ata no tin un brother mas sigui unto ku nos tambo. Bon siman, hermano. Hermano, bon siman. Bo tin un kota soni, Ali. Sí, bo ta kwenke. Siman, Berta. Mi casa Berta no ta vizinha di Crato. E ta biba di mi casa tambe. Berta está ki malesa, Berta está comentario tambe, su comentario nan. Pero sí, Javier, ma pidi bo laga mi na paz den dia aki. Dikon, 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 wak, wak. Nos mester, nos mester nos profesional, nos hendenan pa yuda tambe habri hende su mente. Bo sa pasobra e situacion ta un situacion politico den momentonan aki, hopi hende ansha riba e pais, eleccion ta na caminda, no tin un issue pa bai eleccion cune, dus tur cos cu bo tin cu wak masha bon con bo ta hila, unda bo ta bai, con bo ta para, con bo ta papia, nan ta liga bo mesora cu un partido. Ambo. Hopi onvriendelijk, maar no konosé mi tin hopi aña pasá mi tabata den politica kaba mi a sali afó bai Hulanda bin bek manera un amigo di mi Sheldon a bisa mi Alison bo ta un politiek dier e kos den bo sangre bo no por keda afó anto bo ta purba tur dia e luta ta bezig kuné tur dia kon bo ta hasi evitá pa. no wak bo ku pasobra e kos ta ainda no bin un Kòrsou despues di 13 Kòrsou ku ta blanku pretu si ku no. E divishon e divishon ta hopi duidelijk. Korekto. Bo no por bisa ku Berta bisa un kos ku ta bon. Pasobra Berta ta si, Berta no por tin rason. Juist, juist. Bo ta no, bo mester keda no. Si no, bo a traishoná e kousa, e lucha. Ami tin un problema ku e kos ei, bo sa? Ami tin un problema. Bo hasi un kos bon, bo hasi un kos bon. Mi no tin mag di bisa bo ku bo hasi un kos bon. Ta mesun kos ku bo mira un hende muhé den kaya hoy en dia, bo por bisa e ke ta nechi, bo no tin poropa, no tin poropa mas den e pais aki. Bo por kiba bo palabra awe, bo no ta vier awe kiko mi a bis'é. Mi a bis'é ami, mi ta dispuesto pa un dje dia nan aki nos relatá riba e kos bonnan ku gabinete regional a hasi, pasobra nan a hasi kos bon tambe, ta kon malu so nan hasi. Pero ba unda existi, no pa regional so, existi ningun gobierno ku ta hasi kos malu so. Esei mi a splika, esei mi a splika. Bo ta kòrda ke mi a splika bo, Javier? Esei bo ta den kombinashon. Bis'é, bisa mi loke bai ta, mi a malante. Ki bo di ku mi? Bo ta kòrda ke mi a bisa bo, no awe mi ta bisa bo ku nos mester relata, nos mester traha un samenvatting tambe di loke nan bon ku gabinete regional ta hasi. Bo ta kòrda? Sí, korekto, korekto. Awe mi ta bis'é. Berta, Berta, momento ku bo a koi, ah, Berta boltu, el bira, el bira para. No, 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 no. E koi no por. Bo mester por bisa, hende ke por bisa kos malu so. No, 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 ta bes bo bisa ku bo volge programa yera, ku bo volge programa yera, hende mo bisa, hende nan ta papia, hende nan ta papia, manera ku ta diabel gabinete regional ta. No ta berdad, ta yu Kòrsou nan ta ruman. Mes, e bedoeling tur hende, tur e ministernan, tur hende ku ta bay traha, empleadonan públiko ku ta bay traha, nan ta bedoel e goed. Nan tambe ke mira e pais sali dilanti. Claro, bo ta den un situashon ku mundu ta den un problema. Nos ta hasi den Kòrsou no ta forma parti di mundu. Outomátikamente nos tambe ora mundu den un problema, komo parti di mundu nos tambe ta den un problema. Anto esei ta e kaso awor aki. Bosan sa, mi konta bosan, Ali, na mi konta bosan ku yari. Nos crowdfunding ma kabi um, share awor aki pa esnan ku ke kooperá ku nos, ku nan por kooperá ku nos. Ali, laga mi sa ora bo klik riba dje si na Kòrsou si bo pasa semper. So, ma di para tienda ta bisa ku nan no por, o mi sa ku ta McDonald's ta òf ta kiko. Pero, um, Sí, segun mi, mi kuenta, mi kuenta, Mi por manda un internacional. No, wel, segun, segun mi tambe ta bai, pero um, awor dat nan... Mi ta contribuir cu 25 euro pa test que ta bai. Awor dat nan ma, ma, ma mandé pa un, un amigo politico di mi, anto el a manda bisa mi cu su partido, el a mandé den nan grupo di partido, su partido a puntra cu si um, Partido Comun no ta paga mi suficiente caba. Awor, bo sa ke mi ta tin gana di bis'é, Ali? Típico sta aki. No, bo sa ke mi tin gana di bis'é? Sa ke mi tin gana di bis'é? Puntra bo lider si ora el a duna, ora el a duna su ex colega, su casá job riba meisjesnaam tabata bo. Mata bo, mata bo, mata bo. No, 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 Mata bo, mata bo. Bo ta komende, bo ta komende, ora bo, ora bo dal, no, bo tin ku verwacht ku ta bin bek, No, ruman. no, no kontestá. Tene bo mes na nivel, mi ruman. Ma bisa, nos ta tene bo mes na nivel. Ami tambe, ami tambe. Mi ta di akuerdo ku Berta. E tipo di kos ei, mi no ta ni kontestá. Nan ta topa na mes, nan ta topa na mes, ruman. Nan ta topa na mes. Korekto, korekto. Ta komo infantil. Mi ta hende infantil, anto kasi ku ta mucha, pasobra un hende. No, hende grandi, hende grandi, hende grandi. Bo bo mester por diferente kos tan, pasobra un pais chikitu di 150 hende alma, tur hende konosé tur hende ki na Kòrsou. Bo ta komprendé? Tur hende sa ku e otro ki na Kòrsou. Si bo bai koba no, bo ta haña kos di mi tambe. Bo ta komprendé? Pasobra mi tampoko no ta perfekto. Pero bo sa ki ta kos, ora bo ta den politika bo tin ku hasi e strategia di Nelson Kier. Bo mes tin ku laba bo paña shushinan den den kaya. Saké por efo. Saké por Pero efo. ami ta pensa, ami ta pensa tòg, ami ta ami ta pensa mester elevá, nos mester elevá nos pensamentu. Ta p'esei mi a trese e e e e e opshon ayera di e e e pensamentu kon bo ta bende bo voto. Bo a komprendé ku mi bo tin un kambio, nos mester kambia, bo mester Mi ta haña ku nos ta keda chikí pará den tempu, hopi chikí. Nos ta sinta wak konan chikí, nos ta sinta wak ken hasi kiko, nos ta wak e kos ku el a hasi. Nos ta bai wak Korekto. tal kos. Bo komprendé? No, no. Anto nos ta yega niun kaminda asina ei. Hermano, mi ta bisa bo na un ehèmpel klásiko. Den e diskushonnan ta tin di e rampa na Kenepa si òf no. Ama profundisá den e materia ei. Ama bai ter pleka. Ma kana riba e kos ei. Ma papia ku e hendenan ku a bin ku e idea, ku e plan, ken ta paga. Ma mira kuantu e ta kosta. Mi ta duna informashon, un esei foi ban bisa bo, si, ta pensá e pais un tem mas. Ki cosa tin di haber pais i informashon ta duna? E asina i kere mi, e desventaha di e pais aki ta demasiado hende ku no ta lesa antes di nada. E pió ta, nan no ta skucha tampoko esnan ku siña lesa. Esei ta todo e problema ku nos tin den pais aki. Pasobra un hende ta bon ta lesa, ami ta lesa pa bo. Nan bo informashon, bo ta bisa mi, si, bo ke sa tur ku bo ta. P'esei pais un dei. Kiko kos Sin argumento, sin argumento, sin argumento. Polítiko anto ku un informashon ku bo duna. Sabes un kos? Si mi bisa bo wor aki ku nada no a kambia den e e loke nos ta bezig kuné awe, e loke a sosodé ta simplemente ku tur rason pasobra polítiko tin ku hasi polítika. Sigur, sigur. Anto esei a sosodé awe minta. E ta wòrdu konsiderá pa e gobièrnu un logro. Dus gobièrnu pone un show kompleto den hotel Bin ku e hòmber ku ta disidí ku dos siman pasá no kere papia ku no hende, awe bo ta hasi podium, laga e splika. Pero e tambe, e tambe ta hasi polítika pasobra kòrda, e tambe ta kore den kampaña, e tambe ta kore den kampaña. Dje di sètèmber awor amo ta lider di kampaña di CDA. Lider di kampaña. Bo ta kere e no ke skor bon, bo ta kere e no ke bin. Hermano, kere mi, nos ta un pais ku ta kere ku sùrnan nos ta bai baño. Esei nos ta bezig kuné. Esei ta nos preokupashon di pais aki, ku tur hende na mundu ta den politika pa hasi politika. Knops tambe. E ventaha ku tin ku Knops e kultura politiko ta otro, ku bo por splika den un partido. Si bo ta robes no, bo mes saka bo konklushon. Bo no mester bai wara sama e partaya pa saka konklushon pa bo. E ta diferensha entre e kultura politiko hulandes i esun aki na Kòrsou. Awor, awor nan mi hasi bo un pregunta, nan mi hasi bo un pregunta no. Bo ta eens ku e prosedura ku nan ta bisa ta prosedura ku nan ta firma despues bin parlamento? No, inapsetabel. Pero ya, nan por siele pasobra bo tin diesdos, diesun idiota den parlamento. Pero awor, awor, wara, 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 wara. Wara, wara, wara. No, mi ke bale di pidi un kos. Ainda, wara, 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 Javier, wara. Ainda, ainda, i nana mi ta bisa ke meni bo no ta respeta pueblo. Bo sa dikon? Correcto. Pasobra, pasobra, wak, Ainda ku bo tin e esun bo sa ku nan ta bai pro tòg? Ke men bin kuné tuma pro tòg no, òf no? Hermano, den e loke firma be, no tin absolutamente ningun kambio. Pues, bo por a laga, si bo lesa e che i e Rijkswet Orgaan Hervorming en Organisatie awe, so asina e lei ta yama ofisialmente, e ta un Rijkswet. Dus, Cuanto rato pa bo presente cos den parlamento? Ami, como un miembro parlamento, lo a exigi di gobierno Sí. pa mi haña e documento ey. Si no mi no bay pro. Anto einan, einan mi ta sinti falta di Eugène Mi ruman, Cleopa. mi ruman, e guy ey no, Knoops, cu tur respet, e mester bay Tweede Kamer. El a bai. Bon, ba ba comprende que mas explica fe comissamento da vida. Mi no manda kita ki nos ta kere. Ku demokrasia na otro parte di mundo ta mesun kos. Ta E no tin den su cabeza. Demokrasia nos tin. Un politico ma kama no tin ni den su cabeza pa firma nada de man di Tweede Kamer. Ta loco bo ta? Entonces, en por. E ministernan actual ku a firma we mester a haña un machtiging, un besluit firmá dor di gobernador, pasobra nan ta bai komprometé pais. Pais, sí. Mesun kos e a wòrdu votá, elegí, skohé pa e representá pueblo. E su tarea ta primordialmente kontrolá gobièrnu. Kon gobièrnu bo no bis'é ku no, mi no ta mand'é pa bo? Ta un mocion di desconfiansa e ta haña mesora di acuerdo cu articulo tres veintinuebe di nos Staatsregeling, cu ta bisa bo bon cla, e minister cu no ta conta cu confiansa di un mayoria den parlamento mester bay. Pero awor ami ta haña wak bo, ok, pero ami ta haña nos mester yega asina leu mes wak como como politico no, bo mes mester por sa cu bo no por haci algo asina. Eynan e cos ta cuminsa pa ami eh. No, Wak rumannan, bo santo lubida. Pero mi ta bini momento ku e minister ei por bisa koe ami komo parlamentario ta korder pa dje. No, esaki ta papia tur kos. Esaki ta kontest di lokual ku bosan kisa. E parlamentarionan no tin voto, nan no tin bos. Mi ruman, i ta komprendé ku mi, i ta komprendé ku mi, mi ta eens ku bo, pasobra e mannan wòrdu skohé, sea nan ku voto di mayoria di Ali, Ali, tin ku kabi paga e outo nobo ku a tuma kuater aña pasá. Javier. Loke mene ora ta pa drecha posishon drenta polítika ando. Ok, bon anto. Javier, si bo pensa asina, bo ta kai será tambe sin paga outo. Bon por laga, sigur. Bo ta kai será di bianan aki sin paga outo. Ora bin reforma, ami ami ta pensa echt out of the box. Bo mester paga un parlamentario 25 mil elo. Hou e aansprakelijk aan. Hou e aansprakelijk aan pa su desishonnan. Mesun kos ku komisarionan ku ta wòrdu nombrá na NV-nan. Muchu fásil nan ta get away. Ta p'esei tur nan ke bira komisario, pasobra nan no ta asumí responsabilidat ni ta komprondé nan ròl di responsabilidat ku nan tin. Pasobra un hende un por ta ser loko den su kabes pa bira komisario pa haña mil florin pa luna. Pa hinka su culpa den problema. Eh, pero Ali, ban bek un ratu. Ora ku, ora Ale ku, pega, ale pega. Ale pega, homo, ale pega, na mi wak, na mi wak. E ale kuminsa, kuminsa dale un konanki. Na disidí ku tin ku benta afó. Eigenlijk loke mi kere puntra pasobra mi a haña e mi a haña e como ta bisa? Mi a haña e kontesta ku el a duna bon aworat ei. El a sali bisa ku e promé kontesta tabata inaseptabel. Bo ta wak e palabra ei? Ah, pero danki Dios nos ta en konfirmashon di un hende ku tin basta eksperensia tambe. Ok. Ale, hoy mi ta bisa, bo bo promé kontesta, promé palabra ku bo usa, bo kontesta hoy ta inaseptabel. E palabra ta manera bo ta siña palabra huntu. Inaseptabel. E e e e miembro di raad no, te hoogste orgaan. Pakiko ta yama e hoogste orgaan anto? Bo ta yama e hoogste orgaan, pero ni nada di bisa. No, e ora e konsepto ei ta bai pa firma, e parlamento mester hañ'é. Bo tin ku debatí riba dje, bo mester debatí riba dje. Un por di diskushon riba e koi. Awor ki ki sentido tin bo mand'é Raad van State, Raad van State mand'é, dus ora Raad van e bai Raad van State no, bo ta krea impreshon ora ei ku no, Raad van State kere goed, ami nan mai bisa, ta un di un firma. Un di un aprobá e koki, manda e presentie-lijst, Bisnan firma bij e kruisje numa. Anto ora nos anto e ora nos ta yama ke sirko di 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 parlamento maneer Javier te me ora tur hende para papia 20 minuut largo sin contenido sin nada. Pasobra nan ta flo, nan no ta lesa, pasobra si nan haña documento ki si nan lesa e prome bia nan mes lo tuma nota un rato, pero nada no cambia kinan. Awor e por ta posibel tambe no, nos papia kla ku otro. Mi ta evaluá, mi tin e 105 miñon pa liquideitsteun den e makin, anto mi tin e documento aki den e makin. Ora mi pensa kon bai bini, mi tin ku sòrg pa nan kome, ta outomátikamente mi ta bisa, mai ku esa ta mesun kos, nami e 105 miñon. No, pero te sei, mi bisa, Fedrin, pa mi no tin problema ku e firma, pero ser transparente, te sei, te Juist. Wak, bo tin ku firma. Alison, wak, te un awor nos mester, ken ku ta sintá mester a firma, no tin opshon. Korekto. Tur hende por grita kiko ku nan ke, ki kuantu ku nan ke fia na unda, bo sa bo mon ku no por. No por. No tin opshon. Pero ser transparente, kla, a kaba. Ami, ami, awor aki bo a firma seis aña, te 31 december 2027. Opshon pa por lei. Algo si ta otro aña ta bin hañ'é kuné. Sí. Mi no sa ku debe kambi'é pasobra bo no tin e fondonan nesesario. Úniko kos ku e gobièrnu ke hasi, kuminsá mañan. Por ehèmpel, e nou regeling bo haña chèns te desèmber awor aki. Kuminsá paga na tempu. Esnan di giro ku ta manda nan sèn, kuminsá duna nan sèn. E hendenan sorry, bo tin tambe hendenan ku ta haña understand a primiti nan ku nan ta haña E karchi, e karchi ku Correcto. Kuminsá hasi kos ei. Bin un kos tangibel pa nan bisa, ok, nos a sakrifiká. Si bo ke Sí, me esaki, sí, kon bo laga. esaki, pero bo mester kuminsá demostrá esei. Skolnan ta baña 30 miyon. Bo mester seker tin e plan kaba kla. Dios laga no lanta komishon. Dios laga no lanta komishon. No, no, mi tampoco. No, no mas komishon. Sí, sí. Berta, Berta, kremi. No, gura tur kos skibi kaba. Tur hende sa ki no sosodé kaba den e pais aki. Mane Berta bisa un kos importante, hervorming. Niun ta para ke ta pone kita hervorming. Hervorming nifiká no ku 200, 300, 400 bai kas. Sigur, sigur. Esei ta hervorming pasobra e ta inefisiente. P'esei bo ta reformá pa hasi e kos efisiente. Anto no trobe pa polítik, motibunan polítiko nos a mantené un kuerpo di ámtenar ku un kabes grandi. Nos tur sa ku no ta funshoná, pero nos tur a keda bon. Nos tur tin un amigu, un primo, un ruman ta traha komo empleado públiko. Nos tur ta konsumí tur dia pasobra e kantidat di plaka ku ta bai den den salario di di empleado públiko bo no ta haña bèk e kantidat di sèn ei. Nos por papia di kuashi 20 mion pa aña. Sin haña nada bèk. Un aparato públiko inefisiente tambe, Brenda. Korekto, ta esei mi kwen ku bo. Anto ta p'esei di Ali tin esaki pará den, p'esei tin esaki pará den e dokumentashon. Ta p'esei tin esaki. Bo wak e na e bei, aki nan nan tin asuntu di e aparato públiko ei. Sí, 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 mi sa ku e mester mas efisiente, bo tin ku bai baha un 10%. Anto meskos tambe, meskos tambe, den e mes dokumento aki bo tin esun aki pone einan, nan mi buska e otro aki pa bo. Um, loke bo menciona awor ei. Zo stelt het kabinet eenmalig een bedrag van 30 miljoen euro beschikbaar ten behoeve van de onderwijsvestiging op Curaçao. Oh, e, pa ami, Javier, e 30 miljoen no ta yega. No, no ta yega, no. No, e ta yega. No lubida ku na korta 27 miljoen den. No, no, no. Ami no ke bai direccion. Ami ta kere ku bo mester inverti den enseñansa na Kòrsou. Invershon den enseñansa na Kòrsou no ta den e físika so, sino den e hende tambe. Bo tin un jufrou 30 aña pará dilanti klas ta duna e mes método, e mesun kos. E shon ei mester bai haña un hervorming e tambe den sentido di no bai klas, sino un bijscholing. Bo tin ku bisa einan tambe. Bo tin ku duna un mion salario. Bo mester bai duna e señora i skol ei un mihó salario. Bo mester motiv'é tambe, no? Korekto! Anto den mihó as forma awor-aki pa motivá un jufrou di skol pa bo dun'é un mihó salario, pasobra años kaba e jufrou di skol a bin ta prostituí. Anto prostituí nada malo den sentido, mi ke men prostituí no buska hombu, pero bedel, pidi hende sèn. Pa duna mucha na skol. Kopí ei for skol tur dia tin pidi un konosí un di dje na trabou sa un par di kopí pa mi pa e muchanan den klas. Ali, Ali, laga nos papia komo nete ta. Kuantu kopí abo un saka den Staten pa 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 dosentenan? Ke menti asina e kos ta bai. Ami ta tende pari, ami ta tende pari kos straño. Mi ta tende nan ta papia ku no tin sèn, un gobièrnu ta papia ku no tin sèn Pa Eiffel Tour na Kòrsou ku kòne. Bo ta no na no a na no por sosodé ku ba lubidá di pone riba presupuesto. Mi ta kòrda di un aña kaba tambe e kos Pero komo ta lubidá? Anto ta kita bo prioridat e ora ei, Tio Ali? Bon, bo tin tene kuenta ku ta minister presidente ta minister di enseñansa si no? Anto, nos ta papia di inefisiensia di ambtenaren. Ambtenaar, ki ambtenaar ta hasi na ora ei? Trobe, tin un kos mas a pasa, tempu di Alcalá tambe nan lubidá di presupuestá un kos importante riba presupuesto tambe. Ta kos Papiando di isa benta no Ali, ba lubidá di 9000 dropout, bo ta kòrda e historia ei? Sí, tambe. Ta isa benta tambe si ta ta. Sí, pero pero Isa benta. Mester un pos ku bo overgeven for dje pa bo haña sèn pa tòg pa pasa even toets. Mi no ta kere kos di mester ta un problema ni un kos ku mester sali. Sí, pero bo ta komprende kon e ta klink pa un pais, kon e ta zona. Sí, bo bo splika ku falta un kos ku lelu pa hasi even toets en bo no tene. Bo ta komprende komo bo ta komprende. Amo mak ben como ami ta seki gobierno. Mi ta pas mi ami conoce tur dossier di tur nueve ministerio. Mi tabata sorry les di con pasobra mi tin cuatro miembro di parlamento cu mi ta kere ciegamente nan mester bon informa. Un miembro di parlamento di pais te mi ta tey no por bay papia cu e kens den parlamento. Si nan papia ku e kens, pasobra nan a skohe pa hasié. Si ta nan keuze tambe komo polítiko, no? Pero tur nueve ministerio mi ta konosé tur dosié. Awor ki un kos ta pasa, un men parlamento bisa bo e no tabata sa. Ten mi tempu hermano, no por broma. No ta insistí por tin un ministerraad, anto mi no konosé e agenda. Momento bo ta den vastbal. Imposible. Mi por bisa ami ku a honra salario despues kuater luna mi ta sa. Mi tin ku bai fe trabou. Mi tin ku bai fe trabou. Pasobra e mi parlamento ei no ta e esun ku ta kontrolá gobièrnu. Gobièrnu por tuma E ta supos di kontrolá gobièrnu. Pero ke ta pasa, ke ta pasa ta otro. E miedu, e muchanan, mi ta kulpa nan pasobra nan a bin nobo promé aña. Tur esnan ku ta tin eksperensia den parlamento ku ta riba lista haltu a skohe pa bira minister, dus nan bai perdí. Dus nan no sa e trabou. Ami, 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 ami un ko mi ke, un ko si mi ke pa kambia, pa kambia na den parlamento Kòrsou pa tin debate. E kuent di min papia 20 minuut, 10 minuut ei, uh, e, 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 e no ta eficiente. E laga nos, Berta, laga nos, laga nos laga Ali sinti un tiki na kas. Javier, never take the bus. E partido muri, laga e partido sosegá trankil dje. No, e partido ta lantando bek awor aki. Pa bin bek na unda? No, pero bou di un otro nomber ku otro otro. Javier, e problema di e pais no e divishon ta bin mas grandi. Javier, imagina bo den un parlamento kada un partido haña un asiento. Kon bo ta di goberná e pais? Ta 21 hende bo tin ku tene kuenta ku nan interes. Ya, pero pero tur hende ta bisa bo awor aki, ami mes ta un ku ta bisa bo ya, biba demokrasia. Tur hende tin derecho lanta nan partido, toch? Ata na Hulanda kinan tambe ta lantando un partido awor aki. E kos no tin nada ber ku demokrasia. E kos tin ke ber ku konosimentu, ku un pensamentu e pais tin bai dilanti. No kambia. Sabe atrobe, e sistema, e sistema mester kambia ku bo ta tene e parlamentario responsabel pa loke e vota pro. Di akuerdo ku bo, ami ta kere mester kambia e aña ki mes ainda bo por kambi'el ta e echo ku bo ta bai di un partido, un tin mester bin bringa bringamentu riba lista mas. E sun ku e mas mas voto ta subi. No por ta posibel un hende tin sinkuenta voto, ami tin 250 voto, Amber tin 50 voto, number tres riba lista, ami ta number dies, e ta den parlamento papia di mi pueblo. Kua pueblo? Kua pueblo? Bon, mi ke mendi, mi ke mendi, mi ke mendi wak. Tomando desishonnan grandi awo. Korekto! Wak, sin ofensa no, sin ofensa pero wak nos presidente di parlamento su kandidat di voto ei. Sin ofensa, e señor ta disidí ke no ta yama un reunion ku Pek Pisas ku 4000 voto a pidi. Mira mesun kos, unda señora su falta, ta falta di parlamento. So ta parlamento ta nombra e presidente. Un presidente nada otro di un miembro, o si men pares entre pares, ku ta nifiká ku e ta esun mas alto den e. Ku ta dirigí, ku ta dirigí. Dirigí. Nada mas. Nada mas. Nada mas. E ta vociferá i fono loke parlamento disidí, no loke e ta kere ni pensa. Loke parlamento es 21 e 29 disidí, esei e ta hiba i fona. Awor ki no, awor ki no ta asina, awor ki ta leu pa dje asina. E ta leu pa dje asina. E señor, e señor ta disidí riba, riba agenda gewoon keda. Si yama reunion ora ke. Pasobra e tin sosten di sobra diesnan di koalishon ku ta laga keda. Anto es es bai diesnan ta sali afó bai bisa un kos ku nan ta kere ku mester sosodé. Manera Ayubi. Ayubi ta bai radio bai splika ku kiko ta pensa ku mester sosodé. Shon, abo, abo tin outoridat di disidí kiko ta sosodé. Bo ta bisa den radio, Kiko a hasi pa yuda bo kuné? Nada! Oye bis'é no, ku tal ku tin bo siña. Pero nan ta konsiente ku loke nan papia den parlamento, yu nan ta vòlg, yu nan ta sigui nan, ke nan ta buska e voto, nan ta buska. Nan sa kaba ke nan no ta lesa nada, dus loke gobièrnu disidí. Asuntu di, por ehempel, di bendementu di marihuana medisinal. E koi ku por ta posibel e por yega Staten si ta di miembronan den koalishon. Kontra, kontra, si. Kontra, si. Anto, bo ta preokupa mi e fasilidat ke sosode. Sunan, nos ta sinta huntu, nos ta firma un programa di akshon, nos ta evaluá. E proyekto aki ta garantisá nos 800 kupo di trabou. Abo ta ku disidí e momentu ei. Sunan, sòri, ami ta distansiá mi mes, mi tuma mi retiru. Dus hende den trabou. Ami tin Enta bai, enta normal. No, pero te sei, ma bole bisaba trobe, wata, pesei ami, por Dios mi ta bisaba, mi ta kere ku e presidente di parlamento, no, pa bo trese un balansa mester ta di oposishon. Ata na Hulanda ki ta ta di oposishon e presidente di parlamento ta, eh? Boso e ta yega na un keuze, den den sentido ku bo no ta disidí, pasobra awor ki un presidente un presidente di parlamento ta wòrdu nombrá basá riba e echo ku den negosiashonnan nos ta bisa, oké, man ta haña finansen, man ta haña keme? Sí, pero wak, pero wak, nos a ripará ku e sistema no ta funshoná, Alison. Bo komprendé? E sistema no ta funshoná pasobra ki ora ku um, um, e, e tópiko ta kayente òf, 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 òf e ta tene reunion. Anto ami, ami ki ora ku tin kontrol, no? I tin un oposishon barbá, ta pueblo ta sali ganá si, eh? Ami ta pueblo mi ta wak. Korekto. Anto mi ta kere, mi tambe ta kere i nan mester un kambio kaminda um, bo ta hiba kampaña den parlamento pa bo bira presidente di parlamento. Bo no por disidí mas kaba for di negosiashon ken ta haña. Haña presidente di parlamento, sí. Korekto. Dus ora e 21 miembronan bin bin huntu, bou di nan, nan ta disidí. Pasobra ami, pa mi ta eerlijk ku bo, pa mi ta eerlijk ku bo, komo miembro di parlamento, komo oposishon, bo no tin bos, bo no tin nada di besi eigenlijk. No. Mihó bo keda kas, mihó bo keda kas pa ami, eh. Bo komo den ke bini, koe kens bo ta besi reunion. Pasobra bo sa adelantá kaba. Nada di bo no ta pasa tòg. Òf, òf bo mester ta un, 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 un polítiko barbá manera un Charles Cooper ku ta kue, por ehèmpel, un resolushon dje partido den koalishon mes, bòlta hasi un moshon pone nan ban Pero, vota pero, pro, awo, ya. atrobe, awo, aki nan, pero awo nos ta yega, nos ta yega kaminda bo ta yega. Ainan bo ta haña bo ku, ok, parlamento tuma un posishon, anto un minister a bisa bo ku un, un moshon ta un deseo. Sí. Correcto. Ora, ora ki no di di pasa Sí, ki no moshon, di ora. di. Sí. Ki no di pasa moshon, toch. E, e único moshon ku tin ku tin peso di lei ta artíkulo 29 ku ta bisa bo ku e minister ku no tin sosten di Moshon deskonfiansa. Ja. Sobrá tur ta deseo, berdad? Sí. Pasobra e minister no ke pone un banda. Pero Alison, ki mishi un posi un parlamento ta tuma posishon anto gobierno ta negligé. E no ta na, na Tweede Kamer ta pasa así, eh? No, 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 no. E sistema ta ku e hende bira ta bira den parlamento basá riba votonan di e su esun su dilanti. Por ehèmpel, Rhuggenaath a haña 5.000 voto, tur su brandi bai dje haña 10.000 voto. Dus e ta bira minister president, e sobranan ta bringa efo ku 10 15 voto bira den parlamento. Dus nan ta adorá e lider ora ei en bes di pueblo. Dus nada ku nan disidí lo no por ta fabor di pueblo, sino ta fabor di esun ku nan tin p'e. Siendo na Hulanda e kos no por. E kos di frakshonnan disidí, e kos di nos ta bin ku moshon, nan ta lòbi promé, buska sosten sufisiente, e moshon pasa, gobièrnu ta kumpli ku e moshon di Staten. Kon bo laga, kon bo laga. Kon bo laga. Posishon di Staten e ta no, bo tin ku respetá no. Aki na hermano, kere mi, nos ta boldo den tur bocht pa no bai di akuerdo ku moshon, maske kon bon e ta, maske kon kontra nos ta, pasobra nan ta sa, ta kontra si, pero bo ta kontra, bo ta kontra no. Si, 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 si. Pero nos ta pone asi, nos ta hasi un show, nos ta bin ku basora, ku bui, ku konanki. Bisa nos ta kontra, despues hasi otro kos. Pasobra bo papia di trahadó, bo no ta bai ku basora bisa minister bai bari trahadónan saka afó. Sin respet, anto bo ke pa hende respetá bo. Bo ta bai ku bui, bai si bo no hasi ku nan. Bo no ta hende, ta hende ta sentral. Sigur pa man ta papia di hende ta sentral. Ami por kabe komprendé, pero trobe bo mester un lider polítiko rei ku ta yama bo òf un lider frakshon ku ta yama bo i sa mucha hòmber e koki no ta un kos serio. Aki den no tin payasada. Ale, ale, no yama kai mucha hòmber sino yama e meneer. Ta mi amigo amo ta hasi. Pero loke loke sea, loke ta loke sea no, mester tin un lider frakshon serio ku outoridat moral, pasobra si bo lider frakshon no tin outoridat moral tampoko e bo bisa otro hende nada. Sigur, sigur. E bisa e koki no serio, e kos aki no. Pero Berta, ba sorprende mi suma. Ese koe kaba. Yo se sai koe kaba. E guarda, prome ku boso sigui, no me ta buskando ki nanan ali den programa di gobernashon over di cannabis. E ta kai bou di GMN? Ge bou GMN ta kai. Paso, Sí, pero, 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 señora bisa contar su idea, sí, a señora bisa No, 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 pero mi ta buscando aki nan, pero mi no ta ñele, bo tende? E idea a bini di Ruggenaath ku ke me Señor Martina. Señor Martina. Anto ke pasa? Pasobra señor Martina ta tabao di impreshon ku dor ku ta un kos ekonómiko eigenlijk segun mi kai bou di Ma mañe, mañe segun, mañe segun mi. E ta kai bou di nan mi den pantaya pa nos hende nan por wak huntu ku nos. Segun mi mañele, um, segun mi ta kai bou di pidi aki. Modernisá leinan di tereno i salubridat públiko, medio ambiente, naturalesa, peska, ganaderia i agrikultura i implementá lei di beroepen en individuele gezondheidszorg i lei riba medisina alternativo integrativo. Segun mi ta bou di pida alternativo e ta kai tok? Pero in ieder geval. E señor do modo slape koi dame si. Correcto. Correcto. Mi por comprende que di rabia, ando bisa bon kla. Tene ki nan, e koki no. Ta Steven Martina ku Renato pidi mi yuda nan kuné. Dus, si bo sa korbon, e dos nan ku a vota kontra. Ale kai fombo. Sí, ja. Ale kai fo, ale kai fo, laga nos wak. No sei. Sí, bo tei, sí. Internet ta pega. Mi ma kere que mi mus bisa ku correctamente Susan Camino Römer a rabia, paso bisa di ki. Pero mi ta que la tarde, la tarde, sí, la tarde pa bisa. Tarde pa bisa. Pero bo sa ki ta kosta mi ku su eksperensia e man verwachta ku e tòg. Pasobra mi sa si e koi bai Centrale Commissie a bai Samenleving Partijen. Kuater bia a bai Samenleving Partijen ki kos ei a papia riba dje niun hende no tin problema. Dus e no por a verwagt ku e ultimo bia ku ta bai Centrale Commissie a bin resulta ku tin hende tin problema ku e koi den koalishon. Korektamente, korektamente oposishon a fanga mesora instigá e miembronan, no, no tumi ku e bèrdat, para duru. Pero e miembro bo ta komprendé ora oposishon mester para duru, nan ke men bai kontra bo partido. Ey, tende kishonan, nos tin ku ban, nos tin ku ban sera. Si, si nos a bula un ora aki kaba. Si nos a bula un ora bai kaba. Enton aki ratu, aki 50 minuut, 10 ora aki na Hulanda, e programa Corazon dje Hoben ta bai tin Pastor Curtis Meris. Ok, great. E hobennan ta bai kombersá ku pastor riba e ultimo deklarashonnan di Papa. Asuntu di, di, komo ta bisa, e loke ku Papa deklará ku dos hende di mesun sekso por yega na un un areglo di bibienda tòg? Pa mi usa, pa mi sa ku e palabra ta. Kombibensia, kombibensia. Kombibensia ta e palabra, si. Un kombibensia registrá. Si, nan ta bai tin. Aruba tin, Aruba tin kombibensia registrá, anto mesun kos si Papa ke pe. By the way, ese tambe ta un punto ku nos amigo, bo amigo 99 a trese dilanti, e ta manda un karta puntra e presidente di parlamento ki dia ta yama e No, reunion. no, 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 no. Ay, no, pero ese es política, no, política. Política, bosa, wak, ayer me acabo de explicar, no, bota si política que ko, bosa bo mon, ku yes, ale yo bita para, falikan contra kos, Grande bosa botinda. kun di dos ting, que ko. Bo como nega meni, no, am, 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 ya. Pero, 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 pero. Berta, Berta, bo tin comprende tambe, mi mester hasi el pasobra, mi, sorry, mi tin un grupo e bandanan di vision ku ta bai ku tur mi hendenan ahorita you know. Ta p'esei m'a splika, ta p'esei m'a splika, nos mester duna voto balor, mi ruman. Bo duna voto balor, bo ta splika ami t'e votonan ki mi tin. Korekto. Ku bo ke kumpli ku mi agenda, ku ku ami su prioridatnan no, bo ta haña nan, si no, no. Korekto. E manipulashon tin ku kaba. Bo komprende pa ami e manipulashon tin ku kaba to. Bo komprende pasobra bo sa bon bon ku bo no ta ke kon ta pasa. Sí, pero tin un pida, tin un pida mas interesante ainda. Um, Gusta, bon que stop, bon que stop. No, pero tin un, tin un pida, no, ami, ami gusta bisa con, ami gusta bisa con a manera nanta, no, pues un pida mas Maar interesante ainda. Promé ku bosan yega na Mama e ndaba, pida di, mama ndaba un koe, maar ye. Kiba di komi? Mama ndaba un koko lo blauwe, maar ye. Sí, mami de koko lo blauwe, mami de patio ali wake. Yes. Agora mi primer pasau, mi tin ku sobreviví. Sí, sí. Wak, tin un pida ku nos tin ku bisa. Primero ku Steven hasi a, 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 e kos aki, loke Steven hasi ke pida di homoseksualismo aki pa kuenta di asuntunan, ta simplemente el a buska modo di kita e kos fo'i Giselle, laga nos ta franko. Ta politika e kos yama. Ta Giselle t'esun ka sali primeramente na pa e grupo aki, manda komunikado. Sali papia riba den e direkshon aki, despues Steven a mira ku, epa, tin poko voto aki banda nan. Mi tin ku Ah, mi mi tin ku hou konseho mes mi pueblo done atrobe. Am am segun mi ta señor Mario Claymuto ta presidente dje kom di di e grupo of ta kiko. Sí. El, el, Forma el, bosa mes. no, el, el, el a duna, el a duna eh, oficial na e concepto di ley na Gisela McWilliam. Ok, awo a eleccion ta bin to, awo aki ta ora. Organisa bosa mes ku bosa miembronan. Bo ke ben scoge un partido rey? Kon bo laga e partido ku e partido, no e hende, eh, e partido ku komprometé su mes, ku komprometé su mes pa yuda nos ku esaki, esaki ta haña e 2000 voto ku mi tin aki. Bo ta papiando di 16 mil hende, si? Bo ta komprondé kiko mi ta bisa bo? Berta. Bo ta komprondé? 16 mil significa 400 sigur Bo ta kom- bo ta komprondé ki mi ke men bende bo kueru karo, no barata. Entonces, Berta, e ironia di Dios ta, mi ke sa ora ntende kende nan ki tin e kandidat di voti, kua partido lo bisa no? Mi ke mira un hende sali grita bisa no a bay biba Hulanda ku kon aki. Mi ke mira nan. Mi ke mira nan. Mi ke mira Hey, nan. te nan. Um, net mi ta net mi ta bisa bo uh, a jun jun. Hey, te grato ku Dios ke, te baya ku Dios ke. Hey, te, contento. Yo, un placer. É un placer. Sigur, sigur. Ali, kale cosa que ya te mi ta pidi pastor manda un bendición pa bo. Thank you. Mi brother. Is goed. Hey, rumannan, tur kos bon. Bertha, danki Sí. pa ta huntu ku nos awe tambe. Ba hasi bo trabou, ba hasi un bon un programa awe trobe. Mi ta kere ku loke ta hopi great pa ami ku nos ta duna elogio na e periodistanan ku a hasi nan trabou bon awe. Esei ta e kos di mas importante pa mi, rekonosé hendenan ku ta hasi nan trabou. Bo sa ken ken ta un dje periodistanan ku mi tin masha gana di kombersá ku nan? Mi a bisa ki bisa un biaha kaba ku Iran, Dwight. Gana di kombersá ku Dwight ta bon. Gana di kombersá ku Dwight, analisá ku Dwight, pasobra tin basta kos interesante ku Dwight ta menshoná den den notisia den den mainta. Anto mi ke tene su opinion. Meskos Juni Joseph tambe. Ma app e dos biaha pero Juni Joseph ta mas duro ku mi segun mi. Sí, sí. Tambe, tambe, tambe. Tin su punto di vista y mi te gusta de pasar, Mark, más que con mi con no ta de acuerdo tur hora, a, a mi no ta de acuerdo con lo que esta pensa, pero esta argumenta su su ponencia nan sí, eh. Enta papia pa papia. Como mané? Sí. A mi te yendo Bo sa na ken tambe, conversar con él. bo sa ken tambe, un amigo di mi a primintí mi ke ta busca mi ñele, pero mi no a tene mas dje, Rignal Maduro. Rignal Maduro tambe ta hopi interesante nos conversa con e, Berta. Rignal Maduro ta un dje bakenda ku ta landa den tur awa, ruman. Esei si ta un periodista ku ta landa den tur awa mes mes. Ya ke mi ta spera ku. Bo ke ta bai ku bo, eh? Mi ta bai app mi amigo Kidati pa e buska Rignal Maduro su drechi pa mi, pa nos por a conversa kuné. Sí. Ey, tende aki, shownan keda pendiente, mi ta trahando riba un kos nobo ey. Um, Mi ta trahando riba un un programa nobo ei. Ainda mi papia ni ku Netty, amo. Netty, mi tin ku dal bo un call ei, paso m'a un yamada awor den auto, nos ta nos ta bezig ta planeando algo ei. Ke men di sperando un kos hopi interesante, un kos sumamente edukativo, ku probablemente lo bo bai haña riba bo pagina entrevista kontra ku kada nan ku bo no ta spera ku lo bai hasi programa di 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 den social media. Ke men di keda pendiente. Bertha, thank you pa e dia di awe. Bo ta chunena ke rato ora ku pastor ta yendo, Bertha? Sigur, sigur. Mester, mester e bendishonnan. Si muchanan, si muchanan pidi bo pa pa yuda nan ku ku dos pregunta, bo ta yuda nan, e hóbennan? No, no ta mi tereno, no ta mi tereno. Claro. Mi ta tene, mi ta tene te na skucha. Mi ta tene te na skucha, m'a komprende bo. Mi ta apresiá bo sinseridat, Berta. Sí, sí. Anto e e kos e kos blou ku bo a manda pa mi awor, nos tin ku pa wak kon ta traha riba e kos ei. Nos tin ku nos tin ku informá promé ku ta kos verídiko Sí. òf ta kiko Sí, promé. korekto, korekto, Por korekto. ejemplo, awe, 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 awe a sali algu. Bo ya. No, nos ta papia ki rato, nos ta papia ki rato, mami. Bon, bon. Ey, nami bai opera aki, so nan, te ki rato.